tabukni je BJP Jonojati Morcha rokni je mission nugwi tongmani, abo ang kisa kokma sasinai. Tabuk BJP Jonojati rokni mission kaisano, jesa khe phano 2026 o ADC election wngkha khe ADC dokhol khlainani. Bongni tabuk kuno mission kwrwi kha, Tiprasa development, Tiprasa yoksanani, dopha yoksanani kuno mission kwrwi, ekmatro mission hinkhe 2026 o jesa khe phano ADC dokhol khlainani. Imang nuk tongo, kintu o imang kuno dino phano kuplung wngya hai se, puron wngya hai se. Bahai khe puron wngya, ari dokhol khaina phano to, sorkar chana phano to MDC songkha nangnai bwle, MDC number nangnai bwle. O MDC number boroni mannai ba borok? Manya hai se. Nongni yago tabuk tongo 10 ta tongmani. Chini borom gwnang da Hongso phai paikha. Tabuk nong thani tongo noita. Sorkar chana hwnkhe koita nangnai? 16 ta nangnai. Tei satta norok boroni mannai? Bo jagani mannai? Takarjola hai jaga mannai norok? Mandai Polimpur hai jaga mannai norok? Jirania hai jaga mannai norok? Simna hai jaga mannai norok? Ramchandraghat hai jaga mannai norok? Halhala Asrambari hai jaga mannai norok? O jaga rok norokno ang to wansugwi norokno ang butua se ma hino hai se. Tamo hinkhe je jaga o MDC bo Tipra Mothani, MLA bo Tipra Mothani, a jaga o 2026 o, sorry, 2021 o Tipra Motha busuk vote bai lead khai, 2023 o busuk vote bai lead khai, abo wansuk nai khe no calculation bai ekdom hisab ongor phai ble. Aboni bagwi no ang sao, nongni o je wansukmani abo kuno dino phano kuplung wngya hai se. Tabuk ani kok khaimo se, nongni je noita je tongruk tongmani, o noita bo bwskangni salo nong yago tongruk glak. Chwng nai painai hai se. Maharani Chelakang nanai, Gonganagar nanai, nini Koromsora nanai, Rajapur Mija Kathal nanai, chwng nai painai. Ani advice tongnai nong thani, norok o je chini je Tipra Motha rokni seat o nongni somoi nosto khaya karwi, nongni je seat tongmani, a seat no da banchiri narwk man, a jaga focus khlai khe nongni bagwi kaham wngnai hai se. Nongni kaham wansugwi se ang sao hai se. Hudda hudda nijino niji thogwi kuno lab kwrwi norok. Norok thogwi se tongo nijino niji. Je jaga a jaga pesi perya, norok a jaga jesubano buchuli khlai tongdi, o buchuli kun dino perya hai se. Abo haino damage wng painai. Abono ang sana muchungo. Norok Takarjola hai jaga rogo, Mandai hai jaga rogo, chini Ramchandraghat hai jaga rogo, Asrambari Halhala hai jaga rogo, nongni Narendra Modi bai Amit Shah helicopter bai rang watwi wama hai khe warwi sar phano a jaga kuno dino pass wngya. Abo kuno dino sombob ya, o bastob abo hai se. Ang abo nono sana muchungo hai se. Norok je ang kisa misa joining khai phunukmani, abo hudda hudda se norok. Ari bokhorogo kaham khe wansukna ba. 2026 o norok je phainani tali naidi hai se, record naina ba record. 2021 o Tipra Motha busuk vote bai lead khaikha. 23 o busuk vote bai lead khaikha. A jagani hoito norok 100, 200, 1001 no norok nong BJP tlang thangkha. Chini Tipra Mothani pukurni norok ek dui balti twi tlang thang phano chini Tipra Mothani pukur kunu dino rainai hai hai se. Chini Tipra Mothani borok kun dino pai thangya, chini Tipra Mothani supporter kun dino pai thangya, chini bubagrano hamjaknai kun dino pai thangya hai se. So aboni bagwino somoi hudda nosto ta khlai di, nongni je seat tongmani abo seat no da banchiri narwk mano, abono norok focus khlai lai di hai se. Ang nong sani abono sana muchungo. Abono sadi, nong Narendra Modi tei Amit Shah no sadi, je je seat tongo, o seat o chwng khlai tongmani, a jaga chwng norok helicopter bai rang thang sar phano chwng a jaga rok pass wngya hinwi norok sai rwdi, ta lachi di hai se, sadi. Abo hwnkhe o bastob kok norok hai se je nok imang nugwi tongmani. Tabuk ang kaisa kok, kaisa kok ya, kaisa message rwna muchungo. Chini entire Tipra ni Tiprasa rokno, je Jonojati Morcha khai tongnai rokno, ang sana muchungo. By chance, by chance, jodi BJP do ADC o phaikha no, phai tongma ya guarantee tei warranty, jodi phaikha kai, jodi phaikha kai sabo chaloknai, ADC o BJP sorkar phano chaloknai hinkhe state government chaloknai. State government sabo hwnkhe o Bangladesh ni phainai rok borok hai si. Borok chaloknai. Bahai khe chaloknai, je somoi lai thangnai o chini CPIM tongphuru state ni CPIM rok ADC no chalogo. State ni CPM rok je samani ADC ni CPM rok sei no ma karon ma khaio hai si. O samung no ma khaio. Kun dino free hand samung ma khlaiya, freedom khai. Ang abono ang advice tei request chini Jonojati Morcha khai tongnai Tiprasa rokno, jodi BJP TTAADC o phai thangkha kai puila swkang tamo khaina nanai borok ADC ni reserve no borok swbaina nanai. Swbainai borok hai si. Aboni pore tamo khainai swbaiwi je Bangladesh ni phainai borok no chini Tiprasa area o, ADC area o borok colony swnamnai hai si. Colony swnamwi dabainai hai si borok. Tambai hindi bongni jaga to pai thangkha. Chini ADC o chwng Tipra Motha tongma bai borok kunu samung khlai maya wngwi tongkha, kebengwi tongkha bongno. Aboni bagwi chwng ma uansukthai, chini Tiprasa rok ma uansukthai, chwng uansukna nangnai je phatarni Bangladesh ni phainai rokni mission kaisa no ADC area swbainani, ADC area swbaiwi, ADC area o colony swnamwi je ayangni phainai borok no danani plus tei Tiprasa rokno sob somoi no buinsai tola khai tonnani bongni abo mission hai si. Norok jodi chini hamkraini bagwi, dophani bagwi uansuk tongkha khai, kok kwrwi chwng bigra wngwi mano, manthai sokthani bagwi chwng khlaina nango hai si. Khlai di kok kwrwi, kintu mama uansuknai hai si. Tini nwng je jaga rubber bagan khai tongo, nwng tini je jaga kuai bagan khai tongo, nini o kuai bagan, rubber bagan jaga o colony swnamwi Bangladesh ni phainai rokno dayani, aboni kunu guarantee to tong? Kun dino guarantee kwrwi hai si. Je somoi colony swnamano, je jaga borokni choice wngano, o jaga abo BJP khainani da wngnai, Tipra Motha khainai da, na CPM khainai da, borok kun dino uansuk glak. Borok ekmatro uansuknai mo Tiprasani jaga, mo Tiprasani jaga o mo chwng, mo jaga chwng choice wngkha, mo jaga no chwng colony swnamnai. Aphuru kunu lab tong glak. Aphuru kwpal bui sukpai kap phano kunu lab wng glak hai si. Ang aboni bagwi ang nongthani hat jor khai request khaio je Jonojati Morcha khai tongnai rok norok kisa uansuk bai di hai si. Nijini theka betheka ni bagwi khai, khaina nango khai di hai si. Subi subida ni bagwi khaina nango khai di hai si. Kintu je somoi thik somoi phaio, o jora kiphil phaiwi je dophani bagwi samung khainai bongno logi ri phai di. Ang nongno kok kwchana muchungo. Paithago chini je Jonojati Morcha khai tongnai chini leader rokno ang sana muchungo. Nongni boss rokno sadi, nongni boss rokno sadi hai si. Norok je bulai toklai khai jaga sengna nai tongmani, dokhol khainai tongmani, nongni o imang kuno dino puron wngya. Ang to sai rikha hai si. Nongni Narendra Modi bai Amit Shah je Takarjola hai jaga rogo, Khowai hai jaga rogo, Simna hai jaga rogo, helicopter bai rangni watwi wari phano, kun dino phano norok o seat nongno pass wngwi maya, guarantee tei warranty hai se ang nongno sao hai se. Kisa uansugwi bujiwi samung khlai lai di hai se. Hudda hudda nijeno nije thogwi lab kwrwi hai se. Somoi magna ta khai di, nongni je seat tongmani, o seat no da norok banchiri narwk mano, norok abono se chesta khlai di. Nongni